Et le revoilà, Paco. Et tu vois là, il vient de s'échapper le coquin. Et il remue la queue comme un petit chien. Allez, Incroyable. promenade. Ah, la promenade. La promenade, c'est très important. Et c'est très vital. Et surtout, ça fait plaisir à tout le monde, même aux enfants. Allez, viens. Viens, Raka. Et voilà ce qui se passe quand on laisse les chèvres avec les enfants. Petite casquette, petite tresse, mais à vous, il est pas beau Simba, mashallah. Allez, hésite pas, abonne-toi, lâche un petit commentaire, un petit pouce, et je te dis à la prochaine, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.